Txhob xav yam dab tsi. Kuv tus nyab uas tus hluas nraug uas rau tid no los tham, kuv tus nyab es kuv txawm los tham lus nej qab sib yaum. Peb cov ntxhais los peb tsis nyiam ua no, peb cov nyab los peb tsis, tus nyab tus no, peb cov nyab ces peb los ib pab nyab coob tag no tab sis tus hluas tus no nkawd los sib nyiag tham tau ko rooj nti tham hauv tsev no, peb los ntes tau tseem nrog tham me. Tseem cav luag ntxhi koj thiab ntxhais, neb mas lom zem tiag. Koj tseem luag thiab. Tsis tau paub luag zoo qhia qhia no mas nyab nyab txais thiab. Koj ces koj qhia koj tias kuv tsis yuav koj seb mus twg ces mus. Noog ces twb kuv twb muab noog tub muab thub tau ntawd, muab noog ces yeej tsis muaj dab tsi. Nkawd tsis twb tim uas tsis li uas ib yam xub tim sib tiv los hu los tham hauv tsev xwb. Ces uas noog kom lawv qha tso. Yawg hluas koj yog twg tub los yawg hluas? Ua ntau ntawd tso, tso nws mus tsev tsis muaj tsis muaj peb tham qab. Thov txim, yog koj cov hais lus rov qab. Kuv yog Txooj Tsav tub. Txooj Tsav, Txooj Tsav uas, Txooj Tsav uas, Txooj Tsav Lis, Lis pes los hais yog tiag tiag na. Me nyuam hais rau koj yog koj ib tug neeg paub tab, koj mas dev koj, koj pom hauv tsev no li na. Lub no cuav. Koj mas tsis mus peb tus nyab xwb. Koj tus kwv tij, koj mam hais kom kuv zoo siab. Peb twb muab ua tas. Hmoob cov na. Paub kiag mas tab sis los sawv daws paub. Khiav tsis khiav kiag nyab, cas tsis tsim txiaj kiag nyab nej. Zoo koj tias kom mus twg koj tsij, ntoo koj mus twg koj tsij. Tsim txiaj os, nej ua dab tsi no? Zoo koj saib mus twg, muab rau lub mus tod koj tseem nres koj. Ceev tsis mus tsis muaj txhais. Txiv mus dab tsi ne os? Tos niam los. Mus dab tsi tom koj, mus nram no, no tod na. Zoo koj ces yuav tsis tau.